Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna amanami inanami hahanggi pinaribot taruli las niroha kita di bagasan partikian minggu sadarion topet diari parningotan hasasaor ni tod di Purbadia di pesta na parjolo ima marhite hatan itu hatta na pinasahat na tuhita sian rom bidualu mamuka sian ayat walu rodi ayat 10 sada songonon madidok isi saluhut na mahita tu mangihossa alaidang tarhalomohod debata akkaparrohadagi alayang gohamu dang be di bagasad dagingi di bagasan toddido molotung tutu toddini debata maringanan di bagasak kamu alai molo so toddini Kristus di jolma dang Kristus napuna ibana alai molo Kristus di bagasak kamu manguludo toddi alani hati goran nakpe mate pamatang alani dosai alai molo maringanan di bagasak kamu toddi na manungguli Jesusi sian namate sadok panguluon ni ibana naong manungguli Kristus Yesusi ima nang pamatang muna namatei hinorohon ni toddina namangingani hamuna ima yanggo sahatna horas madihamu amang dohotamuinang adong bebegu dia do parasingan di begu tutode molo taha porsiai do songon pakka porsiaw na somal begui marharoroan sian hadirion di zolma begum dohot begumku dang nahasiata bebegu di tonga-tonga ni portibion ay molo tahaposi jala tahaporsiai sudi zolma na mangulu gabe marbegu sadia godang ma ruas ni hagabe telananon na umate jala na marbegu dakka siada begui diingananon satikos na molo menurut na watusi dangadong begu sibolisido nama doktirina gabe begu jalaido amang dohotaminang nasipata mengecoh keberadaan ni pikiratna di bagasan pemahaman namar hadiluni songon nahurok sinak kiningani tahaposi majo tahaporsiai sudi jol mamolomate marbegu alai saja gudang mebegu di portibion molo tiap hari do sol mamate jala marbegu sialanido benda gabe hudok sibolisido iblis nambah somat-somat dirina tu begu jala didok ibana begum begukku begutta dohot begu ni oppusianu dia do beda ni begu tu toddi
molo toddi boy mali toddi ale begu dang boy mali begu molo begu boy begu beguon alai molo toddi dakyahu bege toddi toddion nak pedong namadok di bagas seperti kianon toddi toddiku dan apalah kuboto sedia haroroni istilai molo didok borunai toddi toddiku adong domu sena madok hasianna manang halekna toddi toddiku hamu mana mabotoi toddi na dia do maksudna disi molo tapamanat amang dohot tamuinang ahan natar surat di bagasan turpukon naung mate do hadirion ni toddi di jolma marhite dosa dohot marhite pangalausiota dopak debata jala molo tapamanat bagas ahan natar surat di bagasan turpukon dihatidakkon panuratido manang dihatidakkon si Paulus ala si Paulus manoaeng na manurat turpukon ia jolma sudedo marhosa do hamun waeng inang amang pamana joati na so marhosa do jaladang holan marhosa martoddi do jolmai suak songoni amang dohot tamu inang mardagi jadi pamatang manang daging hosa dohot toddi alai perlu boto otta rumang ni hadiriotta namar hosa namar toddi jala namar daging daksa robang be tu hadirion ni debata daksa robang be jadi marhosa dohita martoddi dohita mardaging dohita dimulanai denggad doi di toppa debata jala sarobang doi tu dirina tolema hita toppa jolma tumiru rupatta tudus tu pangalahotta asa dirajai dekke na di laut dohot pidong akkana martonga-tonga langit jaladung dibentuk hadirion ni zolmai siatanoi ro debata di ibussod debata ma hosa hagoluat tunasida jala gabe martoddi na manguluma nasida ala rikot botota amang dohot tamu inang toddi namian di bagasak kita satikosna dimulanai ikon ido nagabetuan raja dopak pamatakta asamarhite toddi na pinasakat ni debata tu hadiriotta bolas hadirion ni toddi i mangarajai mamaretta mengkoordinir mamarrohai hadirion ni pamatakta alai hinorhon ni nasotalukbe hadirion ni toddi i marhite naung rumar ternoda sat keberadaan ni toddi na pinasahat ni tuhani tu hadiriotta hinorhon ni dosa dohot pangalausiotta dopak debata roh atau tondi itu sendiri kehilangan kedaulatan wibawa ujungna dang bolas be hadirion ni toddi namian di bagasan pamatang ni zolmai mamaretta hadirion ni pamatangi lau mangulahon na ubuk tulomo dohot sakap ni rohani debata didamang dainang na hinaholongan omma na pinamanat ni debata siya dirita jalaga besada hakurangan mai di dirita sa diri mabay kita songon sada jolma na tinoppa ni debata dimulanai denggan diadopanna jala hinorhon ni pangalaw siyotta dopak debata dang bolas jaladang taluk dehita tigor
dang bolas jala dang taluk behita polin, dang bolas jala dang taluk behita badia, dang bolas jala dang taluk behita kabe parjabar di ngolu na pinarade ni debatang di jolma na kinakolongan nai. Sialani ido amang dohot tamu inang bohape habadion ni jolma dang boy jolma madok dirina tikos. Jesu tungadong nama dok tu dirina hinorhon ni ritus keagamaan na niulana setia manotong di bagasan pardalanan ni nguluna barani imana madok dirina olin marhabadiaon di zolo ni dewata. Tidak ada manusia yang sempurna di dunia ini, bagaimanapun dia setianya melakukan berbagai aturan dan ketentuan agama yang dia anut di tengah-tengah kehidupannya. Ikonadong do na babadiahon, ikonadong do na manukoli, ikonadong do na menopang. Martin Luther mengatakan signum justus et peccator, sebenarnya sadarlah hai manusia, ketika pada hari ini engkau diampuni, engkau adalah telah menjadi manusia yang berdosa. Jiben dari do amang nang pat, nang tangan, nang mata, nang saluhut na do tahe mardosa. Jidang adok kita mang do hotaminang napolin di jolo ni debata. Alai di pesta Pentakosta na parjoloon. Sudedo hitamang do hotaminang madok mauleate tu debata. Kita harus mengucapkan syukur dan berterima kasih pada hari ini kepada Tuhan di masa pesta Pentakosta yang pertama ini. Karena apa? Karena Tuhan tahu apa yang menjadi kelemahan kita. Karena Tuhan tahu apa yang menjadi pelanggaran yang telah kita lakukan. Karena Tuhan begitu luar biasa mengasihi kita, Tuhan tidak membiarkan kita tetap berada di titik kelemahan kita, tapi Dia adalah Allah sebagai sang pemilik kita, bersedia mengulurkan tangan dan menopang keberadaan kelemahan itu dan menciptakannya menjadi sebuah kekuatan. Iban nasian hagaleon roh Kristus dang sian hagugoon. Asa saropang do hadirion ni hagaleotta mian di hagaleonna. Ino, jemolo gabe tersilang Kristus. Napatauhon pajakonon ni dirina doi tu hagaleotta. Inorhon ni nahita do nataluk tersilang alai gabe rade ibana tersilang. Di damang dainang nahina holongan ido na parjolo na gabe lapatan ni tod di porbadia tu dirita. Jadi yang pertama itu fungsi daripada Roh Kudus itu bagi setiap orang yang percaya. Dia tahu siapa dirinya diperhadapkan dengan Kristus. Di botoi mana hadirion ni Kristus aha lapatan na tu dirina. Jalagabe di hamuleteho ni mana hadirion ni Kristus anak ni debata na rotu pertibion lau manukoli hagaleonna. Ya. Jemolo sadar hamu amang di hagaleommu jalagabe di hilala roham adong lapatan ni Yesus di ho. Ido na parjolo nagabe fungsi ni toddi porbadia di bagasan hita. Namangihu tamang doho taminang molodok kamu nama buat bibilmu manangadong di handphone nai bibilna tidak apa-apalah. Alayadong tulu didok di bagasan trupukon nagabe lapatan ni tod di porbadiai tu dirita. Na parjolo ahamai dok. Ia tod di porbadiai patauhon hita. Asa Kristus parnapuna tu dirita. Ya. Jenak kiningan ngahupat orang ahado lapatan ni tod di porbadiai dak pola ulang aku be. Alai ingot mahamu ahana hudoki di bagasan rohamu. Alena badua hod di do imana di bagasan trupukon ahado lapatan ni haroro ni tod di porbadiai. Haroro ni tod di porbadiai mangucat hadiriota naung gawe halakan dimulanai parnapuna dopak kita. Alai di bagasan haroro ni Kristus Yesus jala di bagasan haroro ni tod di porbadia diucat hadirionmu sian halakan. Manang diroroho sian halakan. Ya. Yado hamu inang mangaroro nadaluk nagabe punamu. Ya, andaikan ada orang lain mengambil saledang mi inang, badaung punah kurubah, dak punamun diroro, molo taroro,
pernah punaon na adong dihita dibuat halak batak. Itu ada sesuatu yang luar biasa di dalam diri kita. Pakok kopiota tu pernah punaon manang barang na adong dihita dibuat halakan dungi gabe di roroho hakmu doi. Iya. Jadi iman apa dua kon lapatan ni haroro ditod di Purbadia. Terjadi bea balik nama. Ya do hamu manuhor kendaraan ditor hamuma mobilisian si manurung contohnya. Kemudian di bea balik nama kendaraan itu menjadi atas namamu. Gabe huta julung. Kalau terjadi bea balik nama, apa artinya menyangkut soal itu? Berarti pemeliharaan mutlak tergantung pemilik berikutnya. Berarti pajak yang harus dibayar menyangkut status kepemilikan berikutnya. Yang membayar siapa? Yang membayar adalah Kristus. Kemudian perawatan di kendaraan on tujolo tu partikian nanengro isi dona berhak Kristus. Alani inang molo masuk kita tu hadirion ni hari Pentakosta haroro ni tod di Purbadia. Ingot mah naung diucat doho. Siap parna punaon ni na asing marhite naung diroroho di mulanai sian habadiaon nagabe hapeahanmu tu haleaon. Manang hudok matuhamu na diucat dohamu siat talaga tu dia tu halangulu. Jamang doho taminang sudah kita noeng na pungudi sodang adong bepartalagaon. Buat adik-adik kami di sini yang sedang gencar-gencar meniti pendidikan, mencapai karir, kamu harus mengatakan engkau adalah anak-anak raja. Engkau adalah anak-anak yang telah dipindahkan. Sian talaga gabe tu halangulu. Molo terjadi amang doho taminang bea balik nama. Itu menyangkut apa? Menyangkut status. Dan itu adalah menyangkut soal apa? Menyangkut warisan. Iya. Esatikos nah kola persea hita anak di debata. Luar biasa be na mangulun. Kola persea ho mulak di pangulu debata. Luar biasa be ngulun. Kola persea ho di parade debatado tu ho zapar na taluk si leonon na tu ho. Hidup ini sudah sangat luar biasa. Kita tinggal mengerjakan. Kerjakan saja dengan gembira, kerjakan saja dengan serius, kerjakan saja dengan keyakinan penuh kepada Tuhan. Adik-adik kami terutama di sini, engkau akan menjadi anak-anak yang hebat. Pesidak kepanak ko mamora, belum menaporsea. Orang jahat sekalipun bisa sejahtera. Masa kau anak-anak Tuhan tidak bisa sejahtera? Ya dorong madok soni tu sidak kapanak ko amang mamora. Sidak kapanak ko amang boy mangan. Balam maawanak ni debata naung diucat doau siat talaga tu halangulu. Naung diroro doau na dimulanai halak parna puna diau. Alai di bagasan Kristus gabe mula kau tu dirina. Terjadi dia balik nama. Masa saya tidak percaya hidupku menjadi baik? Buat apa saya menjadi pribadi yang beragama? Cihita pi amang doho taminang una kolat tadok tod di Purbadia ati na tod di dio do kita na berikut amang di do imana musena patuluhod di son do lapatan di tod di Purbadia asa unang kita marroha daging. Adong pemahaman ne halak jagudi sudena adong di Portibion ninna martod di do. Jemolo di jahahamuna rom walu ayat 30 sian pemahaman nasi songonido harorone natsi manang turbuki. Didok ibana songonon ay gomosto di tio prohakku dang tarbahen sirang hita sian holong ni rohani debata na di bagasan Kristus Yesus tuhatai manang bahenon ni hamatean. Namatei pe di razumi rohani nasida do huroa adong martodi. Nang bahenon ni hangoluan oppe di rajumi rohani na sida martodi do. Nang bahenon ni akka surusuruan ni pe di rajumi rohani na sida martodi do. Nang akka harajaon
kerajaan yang ada di dunia ini. Nang nama sanuaeng, nang nama sasogot, nang akahagogo ope. Jadi menurut pemahaman mereka, segala sesuatu yang ada di dunia ini adalah memiliki kekuatan dan memiliki roh. Sialani ido amang doho tamu inang marmasam do todion. Alai sukunok kujo hamun waeng, todinya hadon adong di bagasak kamun waeng. Todini hajol maod do, manang todini de bata. Ay mulo tarisihi keberadaan yang katodion tumat say godang. Adong do namadok, adong todini konsumerisme, adong todini materialisme, adong todini individualisme, adong todini hedonisme, bahkan ada roh manang todini sinkritisme, dohot feodalisme. Di suku maju dirim noaeng, todinia hadon diho. Molo Artamido mangarajay ngulum noay ingot ma todini Artamido nadong diho. Perlu do harta? Perlu. Iko mamora do kita sudi. Alay unang gabi harta mangarajay ho. Perlu do bekerja keras? Perlu. Alay dang ulaun mangarajay jolma. Ay di patu pade bata ulaut tu jolma. Dang gabi ulau ni mengeksploitasi hadirion ni jolma. Perlu do kerja keras, perlu. Alai unang gabi marsakit segaho hinorhon ni ulau ni. Jadi ulau ni ala aktualisasi diri do ulau ni. Ikon las doroha mangulahon si ulau ta. Bahasa kita mangulah. Ayu ban na gabi mangulah kita inang. Ala na mangulah do Tuhan ta sa sonari. Jehita pe molo taula ulau tai menjadi bagian dari iman kita lah, dan justru kecil besar pekerjaan kita itu menjadi khotbah dari kita bagi banyak orang, dan sekaligus itu menjadi sarana yang kita yakini Tuhan akan memberkati kita. Nak pepar tempel bako dia unang diri puho holan na dikator di pasu-pasu ni debata marhite ulonna par tempel bab peho par tukang bodot peho. Kalau kau mengatakan kecil besar pekerjaan ini, saya yakini inilah saluran berkat Tuhan, media yang dipakai dia bagi saya untuk memberkati saya. Jamang doho tamu inang idonani dokna unang marroha daging be bulus mata ida hadirion ni pardalanan ni ngulut taon iko taula do ulauta alai unang lupa kita tu surgo na tahirim na pinarade ni debata jumolo malului hamu harajaon ni debata dungita bahonon nama aka odeng tu hamuna. Ya. Ji ima pudahon inangda tuak kaget lengmi. Anu engon gudang do jolma. Dang ibo to besabban laho mangululu yar taon. Ay riaro te sonari. Neman. Roy tu geleng na be ay sidu te gwar munna. Dang ditadda be gwar ni geleng na. Dang di boto be geleng na manang napiga. Jala sifata dang ditadda mana be dirina khobartu kerepotanna. Santai sajalah, tapi tetap serius. Jadi molo saya berek kamu inang mekel minar tabu mada nama ngului. Alai molo saya kriminillo mulai dungo sahat tuna modom muse. Saya hirana di hamuna mapak ni porti Dios seda. Tapi seda disebut targolopita. Na merikut amang muse asa mangulu todita. Ima di do imana musen apa paton di bagasan trupukon asa mangulu todita. Nakini ngamate pamatak taon. Nakini dang tukbe hadirion ni todii mamaretta pamatangi khobartu na pinarhagiot ni debata si ulahonon ni pamatangi. Alai hinorhon ni haroro ni tod di porbadia gabe direnovasi ma keberadaan ni tod di porbadia manang tod di nadihitai marhite tod di porbadia gabe mulak mamangulu tod di mendapatkan wibawa untuk memerintah kembali apa yang bisa dilakukan oleh jasmaniah kita dan sesuai dengan kehendak Tuhan. Ini tod di adong do tod di ta bodo de pakilalah kamrok tedimu napurat tano-tano
Rangking marsi ranggongan badatta pada udao toditai marsi gonggoman. Marsi gonggoman do todita no anginang. Idia birek kamu. Idia do halaki marsi gonggoman. Mahnang isok kamu no aing marminggu. Gelengmu di pangaratoan. Porse ado ho nak pe di sokko no aing marsi gonggoman do todim do hot yanak kome. Ya. Jadi memang nunga adong pangatusion nabaku dihadirion ni halak Batak nak peso halak Kristen do penasida na jolo taringot tu pangalapation di sistem kerjani todi isa diri khobar tu upasai. Jadi adong do pemahaman ni halak Batak naboy do mapar musat manarita todi ni sa halak jolma. Ido pendagabe masa di halak Batak didok makir pas todde. Ido. Mulut taida adong upasani halak Batak nama dok mardakka maninna baringin dimual di Pulau Batu. Horas matod di madingin pirma toddi madu. Emma tutuin nahamot tau. Namangi hukmusya didok pirma pokki bahul-bahul pas salongan pirma toddi luju-lujuma daksai dope luju-lujuma pas salongan amang dohot tamoinang ima hebatna. Jadi nunga dipahami halak Batak toddi jalamiat doi dihadirion ni jolma ima toddi. Polani nabudari huparade turpu jami tahun alailos gabe parbinoto amma dihitai ayah hado beda ni toddi tu batin. Adong nama dok tenaga batin. Dak di dok tenaga toddi. Di dok muse terteka batin. Ni dok. Adok kamu sonna terteka batin, anggo kay na bebelu dang terteka batin bete ay si menekan. Gitu. Jadi didok batin, didok tertekan batin, jaladak kaya didok tertekan toddi. Jadi hujaha buku apa yang dimaksud dengan batin? Batin adalah sesuatu yang tersembunyi di dalam jiwa dan di dalam diri manusia yang paling dalam. Adong muse didok di bahasa Indonesia jiwa. Ya. Jehu padomu-domu jiwa di bahasa Indonesia, roh hadoi di bagasan bahasa Batak. Alai bahita manon mangaremang-remangi ahado nanidokna batin. Alai molo songonamat dok ya batin ni sadiri sarobang doi tu hadirion ni toddi dohot hadirion ni roh di bahasa Indonesia na adong di pasahat debatang tu hadirion ni jolma di damang dainang nahinakolongan di bagasan Kristus Yesus adong do toddi porbadia di halak Batak. Menurut tamu, apakah menurut saudara di dalam diri orang Batak itu ada Roh Kudus? Alana godangdo na mengidentikan keberadaan ni toddi porbadiaon molo tapadopak tu Galatia 5 ayat 22. Salah satu yang menjadi ciri khas dari orang-orang yang dihinggapi oleh Roh Kudus itu sendiri adalah apa? Kelembutan. Adong do halak Batak lembut. Lembut do hamu? Saya dari Johor. Isi mama do koko lembut. Ini do. Salah satu yang menjadi ciri dari orang-orang yang berada di pihak daripada Roh Kudus itu adalah sesuai dengan Galatia 5 ayat 22 itu adalah kelembutan. Ia halak Batak adong do pemahamanna
risi-risi hatani jolma, lamot-lamot hatani begu. Jadi menurut pemahaman halak Batak, mulu lembu-lembu jolma sarupa dui hormat dokoni. Jadi somalna memang molong lembu-lembu jolma asik sian habatahonna. Karbino tuh nerbani. Jadi yang hita do purpar peninda pada dorpi, purpar pelao tu di posna. Do nalau si dohonokku. Nah kini ngadong opat nagabe fungsi nitod di Porbadia. Ada 4 yang menjadi fungsi daripada Roh Kudus itu bagi umat Kristiani. Tapi saya harus tekankan, jika kita meyakini keberadaan Roh Kudus itu menjadi bagian daripada kehidupan kita sebagai orang yang percaya, Roh Kudus itu bukan hanya semata-mata membuat perubahan terhadap diri kita, ditinjau dari segi apa? Dari segi lahiriah. Manang dari segi jasmaniah, manang dari segi sermoniah. Ya. Adong nama dok ya halak nanimiani tod di Porbadia iko boy berbahasa roh. Jala berbahasa roh nani ida na pinatupa ni nasida sarupa bahasana. Jala ido mampai na udang yakit tu si bla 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 bla. Inna ido sude sandal kumana inna ido terus. Ai molo tayakini do adong hadirion ni bahasa roh isa diri. Gak mungkin sama. Gak mungkin serupa. Baiklah orang itu berekspresi gitu melalui iman yang ada pada diri dia. Tetapi ketika ekspresi daripada orang yang percaya, yang meyakini bahwa roh itu ada dalam diri dia, dan roh itu menciptakan diri dia menjadi pribadi yang mampu mengungkapkan sebuah bahasa sesuai dengan bahasa Roh Kudus itu sendiri, tidak mungkin sama. Iko marasing-asing do, dan mungkin gabe sarupa, bla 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 bla, dan mungkin. Jinahu maksud, bah, sian pemahamat tamai, tak beharun ngadok kamu mantas siani narong sonuai, orang binotoi, alai khobar tu pemahamat do, nalau si dohonok amang dohot tamuina. Sialani ini dan menyangkut perubahan dari segi hal-hal yang bersifat lahiriah, keberadaan Roh Kudus bagi orang-orang yang menerima Roh Kudus itu menjadi bagian daripada hidupnya. Jadi suatu teripu, jangan dong tod di Porbadia di halak Batak, ai kasar do halak Batak, dakya lembut halak Batak, makatai banggo soal kelembutan do, jangan dong benar lembut siap bencong. Bahasa Mekel kamu, boleh lembut siap berdite. Mau kemana mas? Ini ada betul baru balik. Jalani amang dohot tamu inang, ahadona naik si dohonon di turpukot tu hita. Molomian hadirion ni tod di Porbadiai di bagasak kita, naik sukutonon ni debata dopak kita ngamu babeho. Ngahu utsat to sian hadirion nama rohamate. Tu hadirion nama roha nama ngulu ngahu ucato sian hadirion na sopar dabar di surgo na pubarade dopak na porsea di bagasa tikion ngahu pasahat be itu ho jala adong hakmu laho madapot toni meraih itu di dalam kehidupan ngahalakan napar napuna di ho talaga alain wae ngahu ucato tu hadirion ni halangulu dakalakabe nasari dopako dakalakabe na memelihara keberadaan ni hidupmu alainung ngau napunaho jalan apa sari-sari pardalanan ni ngulum alani patuduhon mabukti ni panadayommu dopak diriku di bagasa todi marhite ulaon naboy di ida torop halak jamang doho tamu inang ya tidak usahlah terlalu berlebihan menyangkut soal pemahaman dalam hal keberadaan Roh Kudus ini ada di pihak kita. Tak boleh kau setodion
Dak polai say mar bahasa sileban. Pola bahasa ni silaba pe atu sihamu ngahebeti. Ini. Narumikot siya nakayamang doho tamuinang, tunjukkanlah apa yang menjadi perubahan yang ada pada dirimu melalui sikap dan tindakan kepedulian dirimu terhadap orang lain setelah engkau menerima keberadaan Roh Kudus. Na mangihut ngabo hadirin madopakon akan na adongi diho. Sotung do na adongi mangarajay ho. Sotung do artami mangarajay ho. Sotung do hasangapomi mangarajay ho. Diho maisude nang masalay ay siya tuhat ta doi di pasahat tuho. Halay lampatutoru madirim siya nakanadongi diho. Dungi sonang dalatabuma di pakilalahok ko na mangului di tonga-tonga ni Portibion. Sotong tadok martor di nasihat debatahi tamang dohot taminang alay gumudang do pedirita marhapeahan tuah kana taparhagiot sianak kana tahirim na tahalojahon siluduatta di tonga-tonga ni Portibion. Berjalan saja dengan santai, dengan pasti, dengan serius, dengan yakin bahwa Tuhan bersama dengan kita. Na barpudi amang dohot taminang unang pagajakku. Roh Kudus itu adalah menciptakan diri orang yang percaya kepada Tuhan benar-benar menjadi pribadi yang menghamba. Jemolonunga menghamba dirita secara mutlak tu debata. Sikap, tindakan, perkataan itu akan secara nyata boleh kita aktualisasikan, realisasikan taulahon di tonga-tonga ni pardalanan ni mulutna. Jadi amang dohot tamuinang namar minggope ini adalah bukti penghambaan kita kepada Tuhan di dalam Roh Kudus. Jemolo narong don waing ay bodo berek sa gijangon ay sipata holan turpuki hujangan. Itu. Nakpe sipata terbebad duaw ay hubereng do sanon. Karena itu mengganggu. Itu. Nakpe amang do hota menaing ko berusaha duaw mabed jamitay denggan. Iko berusaha duaw mabaen asa hehe sipata hubagugu ay sipata hubagugu dalam manongga doi asa. Hale sipata tong do gabe mekkelau ay ditiki gogo. Dungi muse hirana Roma musia logo. Dungi ubago bisa kijam. Hape dung mula kan no sinukku di bagas di jolugahan ay aharonak king inti ni jamitay. Wala sere dua lusna. Ay to mama sude nero ni penditay jang kapanjang do be. Jadi amang do hota mo inang akan sederhana be. Mulu marjamitan yang unang rok keluar. Bohado kita marminggu songoni. Bagaimana mungkin firman Tuhan itu ada di benak kita? Bagaimana mungkin kita ini bisa menjadi pribadi yang menaungi banyak orang? Marilah saling menghargai. Jadi serius mataulah. Aka ketentuan nadong di huriaon kita kerjakanlah itu dari dalam roh. Unak songon nabi dan asing titik coba pilih bulan akon kau coba ngaleon baik dia tuan pelopinin na memangnya surga kekurangan uang. Jangan titip salam dong sama Tuhan, gak perlu itu. Di surga banyak uang, di surga itu jalannya emas, tidak seberapa dengan apa yang ada pada dirimu. Ya, yang diperlukan Tuhan apa? Bukan uangmu. Tuhan rindu ketemu dengan kau. Nama sihol lo Tuhani pajupang dohot toinang. Nalomono rohani Tuhani bohalan naho. Nalomono rohani Tuhani apulan naho. Nalomono rohani Tuhani asamargogo ho. Nalomono rohani Tuhani asa dia pusi ilum ditiki marsak ko mangadopya kana marsak. Dang hepengi narikot di ibana. Gumudang do hepengi Tuhani sa kepengmu. Daktua hepeng mi di ibana. Alay unang herma, unang gait. Alay iko betul-betul mahita. Pasahat ton nadaluk sian parbue di. Hapor siap tanah bagas dopak debata. Holani betaulahon jalatadok mian kita di bagas atau di perbadia. Dak pola songonak kana asingi. Saya kira sudah hebat. Ngamelebihi ngaluar biasa kita mang doho tamenang ketika kita ada di pihak seperti itu. Mula songonna siap pe padohaki itu. Aleta paubama dirita. Asa unang be gait ay mulu gait tabain hapor siyota dang mian hadirion ni tordi di bagasan kita. Di pargugoi dia puli jala ditukoli di batama kita. Gabe mangulu pamatakta mangulu nang tordita.
Gabimian las iroha di bagasak kita. Tunga hape na masa na taadopi. Dito nga tonga ni padalanan ni ngulunta. Amen.